Jo Nadine, mir sinn hei am Training an ech wollt e bësse mat dech schwätzen iwwert déi vergaange Matcher. Ech mengen do hu mer engersäits natierlech d'Véierelsfinall gehat an der Coupe, wou mer jo géint Gréngewald leider verluer hunn, si mat zwee Pro, mat 3 Profie gespillt ha. An bon, ass do net e bëssen esou e Motivatiounsproblem deen een dono huet? Ech menge mir als de Coupe-Gewënner sortant an dann dat wär jo d'Zil eigentlech fir d'Coupe nach eng Kéier ze verdeedegen. Jo, ech fannen et extrem schued, datt mer dëst Joer net an der Coque duerfte spillen an natierlech mécht een dat traureg. Trotzdem huet dat net eis Motivatioun fir de Championnat geholl. Duerno huet ee klengen Down ugefaangen, mee ech muss awer och soen, datt 3 vun deene Matcher, déi mer verluer hunn, mer wierklech réischt an der allerleschter Sekonn verluer hunn an d'Gléck dee Moment net op eiser Säit war. Mee ech sinn awer zouversiichtlech fir déi nächst Matcher a mir probéieren et ab dëser Woch besser ze man. Dat heescht, et ass ëmmer erëm fir sech ze motivéieren, vläicht och schwiereg, elo net nëmme vun de Matcher hier, mee et ware jo och relativ laang Pausen ëmmer elo dës Kéier an dëser Saison. Jo, wann ee just trainéiert, da feelt engem déi Spillpraxis, dat mierkt een. An dës Saison fannen ech, ass et extrem, datt ëmmer erëm Pausen dertëscht sinn. Mee wéi gesot, d'Stëmmung an der Ekipp ass gutt. Mir hunn trotzdeem wierklech gutt weider trainéiert an dofir gesinn ech net an, de Kapp hänken ze loossen. Ech si wierklech zouversiichtlech fir déi nächst Matcher an ech freeë mech och drop. Elo ass et natierlech kloer, et sinn nach e puer Matcher am reguläre Championnat ze spillen an da geet et an d'Play-offs. A wat sinn Är Motivatiounen a wat sinn Är Ziler? Eist Zil ass all Match ze gewannen an ech denken, dass mer, wéi gesot, dass mer elo, dass et elo biergop geet a géint wee mer spillen, weess een natierlech momentan nach net. Do muss ee kucken, wéi an 3 Wochen d'Tabell ass. Mee egal wéi wäert eist Zil sinn, all eenzel Match ze gewannen. A mir halen op jidde Fall d'Daumen hei. Merci.